Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 13 December 2024. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Chifukwa cha mtima wokonda zopemphapempha, chena mayenda anayitanidwa nazo kusiyala kumaona ngati akukapasidwa fuel. Aka ndikamwambi kathu kalero kamene tayamba nako kwa amene mwayandikana ndi Chakwera, maministers ake komanso onse a MCP. Tathandize nawo ni ka audio kameneka, chifukwa kakuoneka ngati nkamwanomwano, koma ndi chilungamo chake. Ine ndimakondwera kwambiri ndikamanena chilungamo kusiyana ndi boza, ndipo olo nditamangidwa ndikondweranso kwambiri kuti ndamangidwa chifukwa cha kongoyima pa chilungamo, kusiyana ndi kumangidwa chifukwa cha kuba kapena iye ayikupha anthu. Dziko lino la Malawi lakhalapo ndi atsogoleri osiyanasiyana, koma mwa atsogoleri onse amene takhala nawo, ngati kuli tchale wamatchale, munthu wonama kwambiri amene akuwatenga Amalawi ngati ndi makape, ndiye ndi Chakwera. Ndi mmene zinthu zilili, kunena chilungamo chake, bwana, mukanakhala wina mukanachita resign, chifukwa apa zinthu zikuchita kuoneka kuti zakuvutani, chisekodi chakupanani. Apapatu mwachitisa manyazi family yanu, mukuchitisa manyazi chalichi yanu, mukuchitisa manyazi ziko komanso Amalawi, ndipo palibe munthu amene ati adzakukhulupirireni ndi kukukhululukirani, chifukwa ulo mutapanga mafilimu otani, mutamenya zichina chilichonse chofunikira kuti mukakamire pampando, ndafuna ndikusimikizireni abwana kunena kuti there will be a day imene inuyo muzachoke pampando. Mbuyo mutakhala nawo mapurezidenti, inde, ena ankaoneka ngati ni matchale komanso akusangalasa ziko, anthu akusangalala nawo. Ziko la Malawi linali ziko lokoma, ndipo mayina awo pakana lero anthu akuachitabe cherish. Koma inuyo bwana, ndi mmene ziko lilili, hey, ayi, mukunama kwambiri. Ndi apa mwabwera inu kuchokera kunja manjamanja opandako ka fuel, koma ne munanyamuka mwamatamatu kumachita kunena kuti ndayitanidwa kumeneko kuti tikapange government to government deal ya mafuta, osanena chilungamo kuti mwayitanidwa kusiyala. Bwana, atu ziko, we are in a global village kumene kumapangika zinthu ku America anthu ndikumaona nthawi yomweyo. Ndinu paja munayitanidwa paja pa United Arab Emirates kusiyala, ndipo anthu anakuonani mukulandiridwa ndi meya amene alili ngati kumalawi kuno tikhoza kunena kuti meya ngati Jomo Osman Kosman, ndi amene anakulandirani, pomwe mapurezidenti anzanu kumeneko ankalandiridwa ndi Ahmed bin president wa kumeneko. Koma inuyo munalandiridwa ndi kameya, kusonyeza kuti sinu ofunikira kwambiri. Andikumanamiza ziko mmene lilili la Malawi, inu okhala president, ndi zinthu zopangisa manyazi kwambiri. Ndipo ine ndikanakhala ngati ndi inuyo, ndikanangochita resign pofuna kuchita back integrity yanga, protect integrity yanga, pofuna kuti zina langa lisakhale kuti lili soiled, chifukwa tu ndiye mwapangatu zambiri. Mukanapanga kachisanzo ka minister wanu Nyalonje, amene wa ataona kuti zinthu sizili bwino anachita resign. Mmene wapangira Nyalonje ujayo ali m'mabuku a history kuti ndi minister amene anasungapo integrity yake, minister yekhayo amene anachita resign zinthu zikupita kopendama. Koma inu mwina sizitheka ndi mmene mwabera, chifukwa tu bwana ndiye mwabatu ziko litu, ndiye mwalionesa nyekhwe. Tikayang'ana ndalama za fetereza ndiye kubedwa, tikayang'ana ma 30 biliyoni fetereza wa ku butchery, wa ku pharmacy, komatu Amalawi ndiye aziona. Tikangomva tikaone, tikaone anachezera kuona. Apa ndiye Amalawi aziona. Bwana, muzitha kumanena chilungamo. Amalawi pakali panopo anasukusula kwambiri. Olo mutapanga ma tactics wotani kumusankha munthu ina uminista ndi cholinga kuti muzamusiyire udindo, zonsezo Amalawi azipikicha kale. Ndipo mukanakhala wina, bwana, mmene ndimaganizira ngati ineyo, oh, olo chisankho chikubwerachi mukanangochiyimisa kapenanso ndikuyambira process kawiri, chifukwa mbuyo mutakhalamo ndi zisankho, koma sipanakhalepo chisankho chodabwisa ngati ichichi, chimene anthu ambiri makona onse a Malawi, kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, anthu akudandaula, anthu sanalembese. Tsopano ndi chisankhochi si cha mnyumba mwanu kapena cha dera la kwanu, ayi. Chisankhochi ndi cha Amalawi. Amalawi akuyenera kuchita exercise ufulu wawo ovota, okhala ni munthu amene akumufuna. So kairo inu mukufuna muzikakamize kwa anthu kuti anthu akuyikeni pampando mozikakamiza. Imene lili ndi bomba, bwana, limene lili lizakuphulikireni mkamwa. Awa mawu awa mwina lero mukhoza osatenga, koma siku lina muzandikumbukira. Chuma chonse chimene mwabachi, chimene mwachita accumulate, chichitatha, ubwino wake chuma chili ngati madzi a mumtsinje. Pamene ukumanena kuti, "Ah, madzi awa ndi anga," amakhala akupita apo. That is why palibepo munthu pa dziko lonse lapansi amene ali ndi machini opangira makobiri. Machini opangira makobiri amakhala ndi Reserve Bank ya ku dziko limene lolo. Ndiye inu musapange matama. Mukanakhala ena, mukanazisiya zinthuzi zidakakoma, chifukwa kumene kukupita zinthu kubwana, muzayenda wa uyo uyo. Amalawi tu amatembenuka, ziko tulimakhonza kusintha. Emo uja akanchemereredwa uja, anthu amakhonza kumuukira. Tatengani kachisanzo kamwa Magadafi komanso Asadi, leroli ali kuti? Izizi ndi zina mwa examples izi. Even mu Africa alimo ma president ena ngati aku Congo ndi ena ndi ena amene anaonapo mazangazime, koma akuchemereredwa. Vuto la andale, mmafuna anthu azikuyimbirani m'manja. Kutereko alipo ena amene amakuwuzani kuti, "Koma bwana, dziko la Malawi ndi dziko lodala kopsa, lili ndi munthu ngati inuyo. Bwana, inuyo mukuyendesa bwino dzikoli." Koma bwana, ine ndingokuwuzani chilungamo, ngati kuli president amene ali worse ndipo anthu amangomutukwana daily, ndiye ndi inutu. Ndipo akanakhala kuti munthu amadwala, popeza akudwala, samfunire nzathu, koma ngati munthu amadwala olo kufa kumene chifukwa chonenedwa, inu mutapita kale. Koma vuto la anthu andale, mmafuna muziyimbiridwa m'manja, muzinamizidwa. Pamene pafika zinthu m'Malawi munomo, iniyo munayenera kuti muchite resign. Chisankho ichichi, ichi mukuchikakamizachi, ichi mukumanama kuti aye ku NFR kuja, kumene kujako ni malo amene timangosungirako ma ID. Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID, nanga makamera aja amafunako chani? Ma laptop aja amafunako chani? Mipando ija imafunako chani? Inu musamapusise Amalawi, zinthu zakuvutani. Ndaonani ngati kukafukule, kukafukuletu kunzimba yonse kafukule, anthu analembesa 49, chifukwa chonena kuti ma officials anu a NRB komanso a MEC samapasidwa ma allowance awo, ndi anthu aja amaatchaja anthu 5000 kuti alembese. Zosatira zake anthu m'Malawi munomo sanalembese mavoti. Mupange kafukufuku anu kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Mchinji pakana Nkhotakota, mukamva kunena kuti anthu akudandaula kopsa pena paliponse. Choncho ngati mukufuna kukhala ndi zina lanu labwino, kulisuka zina lanu, nnenatu ngati musanazole zina ndi zina kapena kuvala mitima yoyipa, mukanapanga kafukufuku muone ndikubwerezesa ziujeni kalembera uyuyu, chifukwa amene akukunamizani a MEC wo angokunamizani kuti zinthu zili bwino. Amene akukunamizani a NRB wo akungofuna kuti azisunga makobiri yawo m'manyumba, azikhalabe na alemera, chifukwa anthu kunja kuno ndiye alemera. Ndipo ngati kuli ziko limene ndilosauka koma anthu ache ndi olemera koopsa, ndiye ndi ziko la Malawi. Ma ministers amene analibe china chilichonse, lero li analemera kwambiri. Choncho ine ndingokulangizani kunena kuti zimene mwapanga zija Kuwanamiza Amalawi kunena kuti mwayitanidwa kwa United Arab Emirates kuti mukapange deal ya mafuta. Anthu aziwa kuti zimeja zinali zonama. Mayitanidwa ku Siyara, mmakatafuna ndikuja munavala kankanjo kano ka white, mutalandiridwa ndi meya. Dziko la United States Arab Emirates ndi dziko lolemera kwambiri kumbali ya mafuta, koma iwo amadira ndi ma agency. Ndi pajatu ka agent kena kakupasani ka quotation kuti a tatipaseni ka deposit kuti tikukonzereni za mafuta, ife tikhale ngati guarantor wanu. Ndi paja mwabwerako kuzanamiza anthu kuno ku Malawi kunena kuti tizakambirana nawo mu February. Zapanga inu zija chimodzimodzi ndala kunyamuka nyumba kuti akapemphe chakudya nyumba ina, ndi akabwereko ndi statement yonena kuti akuti atazatipasa chakudya wiki yamawa, ana ali ndi njala. Umangodziwa kuti ndalayo zamuvuta, akumuna akunama, akufuna limbise anthu mtima, koma chenichenicho akudziwa kuti ndi bodza lalikulu. Akulu inu mmanama kopsa, mmanama, ndipo anthu azakusungani mu history kuti ngati ku Malawi kunakhalapo president onama, onamisisa, ndiye ndi President Chakwera, amene pena paliponse akamayenda angotukwanidwa. Koma mwina anthu anu amakuwuzani kuti kutekoto anthu amene akufuula otubwana akufuna ati akuoneni. Koma ya dziko limene president aje anapitapo ku pharmacy kukagula kafetereza 30 biliyoni osaoneka, ija imatchedwa butchery, kukapanga koso za fetereza. Apa ndi apa mwakalowa ofesi imene imayang'ana za milandu, mwakabakonso failo ya anthu onse amene akukhuzidwa ndi katangale. Ndafuna ndikuwuzeni kuti siku lina muzayankha, chifukwa Amalawi si zisiru, Amalawi si anthu ogona. Amalawi anawo anayang'ana patali masiku ano, ndipo mukakakamira kuti muwakakamize anthu kuti akusankheni iniyo musa ayo asakukufunani, bwana, ndikufuna ndikuchiteni assure, muzachita regret koopsa, chifukwa m'Malawi munomo zinthu sizili bwino. Pena paliponse anthu atengera khalidwe lanu lokuba. Tapitani kwa Chimaliro ku Thyoloko, pa Chimaliro Health Center kunabwera a WHO kudzaphunzitsa anthu za climate change, motero kuti bwana wa environment kumeneko ku Thyoloko nayenso apanga ma deal ake, anakatenga anthu okuti si ogwira ntchito za chipatala ndikuwapangisa training m'malo mwa ma health surveillance assistants, oti kumenekoko alamulidwa kunena kuti aliyense opanga nawo jeni meeting imeneyi chifukwa cha ma allowance, bwanawo kumeneko awuza anthu okuti aliyense azapereke ndalama kwa iwowo. Nkhani yokuba. Ndafuna muziwe inu a WHO amene munapita ku Thyolo kukapangisa workshop ya ma health HSAs, health surveillance assistants, kunena kuti anthu amene mmachita training aja si achipatala. Anthu aja ndi ama deal amene anapanga ma deal nzathu wa environment yakumeneko, environmental officer wa ku Thyolo, pa Thyolo paja pamatchedwa kuti pa Thyolo Chimaliro Health Center. Kumeneko nayenso anapanga ma deal ake, motero kuti akupanga izi ngati za apolisi, zonena kuti apolisi akalandira ndalama iye aziyadula kuteko ndalama zimene muti mupereke inu, mupereke inu kuthyoloko. Inu simunadabe mwabwana kunena kuti anthu ogwira ntchito za boma koma alibe account, anthu amapereka ma telephone numbers. Muziwiretu kunena kuti bwana wa environmental affairs kapena environmental officer waba ndalama, wakuberani ndalama. Anthu amene amachita training aja sipaja munafunsa kuti kodi kolera amayenda bwanji? Analephera kuyankha mafunso. Malawi wafikapo, Malawi mwana mbu make mbu. President wokuba, ma ministers wokuba, azinzake onse wokuba, ana ake nyumba mwakemo wokuba, ndi anthunso akutengera zimenezi. Nangofuna ndikupaseni malangizo kunena kuti chisankho chikubwerachi anthu akudandaula kwambiri, ndipo ngati simutengapo mbali kuonesesa kuti ma irregularities amene wawa achitidwa resolve, Bwana, muyembekezere bomba loopsa. Muzandikumbukira ineyo popeza ndine wa madrama, koma muzandikumbukira. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. So ndi mmene wayankhulira Bon Kalindo lero pa 13 December 2024. Tayikani maganizo anu kapena kuti makomenti.